Il était une fois, dans une forêt où les cimes des arbres ondulaient comme une mer verte et où le vent portait des récits sauvages, vivait un corbeau nommé Corvus, ses plumes d'un noir luisant, son croassement une note aiguë dans le cœur matinal. Perché sur une branche tordue, ses yeux perçants fixaient le ciel, où un aigle planait, majestueux, brun doré, ses ailes tranchant les nuages avec une grâce royale. Il fondit, ses serres scintillant, et saisit un agneau dans la prairie en contrebas, sa force un prodige, son vol un hymne à la puissance. Corvus regardait, son cœur frémissant d'envie, son bec s'agitant d'un rêve agité. « Pourquoi picorer des miettes, marmonna-t-il, quand je pourrais dominer les airs comme lui? Je serais un aigle moi aussi. » Jour après jour, il observait, imitant ses cris, son croassement s'étirant en un cri rauque, battant des ailes avec une vigueur qui effrayait les moineaux. « Je ne suis pas un simple corbeau, se vantait-il au vent, je suis né pour la grandeur. » Les autres corbeaux ricanèrent depuis leur perchoir. « Reste avec nous, Corvus, les aigles ne se nourrissent pas de reste. » Mais il secoua ses plumes, moqueur, « Vous vous contentez de poussière, moi, je festinerai de gloire. » Un midi clair, alors que l'aigle chassait à nouveau, Corvus repéra sa chance, un agneau dodu paissait seul, sa laine un trophée immaculé. « S'il peut le faire, moi aussi, » jura-t-il, gonflant sa poitrine, et il s'élança de son perchoir, ses ailes battant d'une ambition féroce. Il plongea, le vent sifflant autour de lui, ses serres tendues, son cœur palpitant de l'excitation de la chasse. L'agneau bêla, surpris, mais Corvus visa juste, du moins le pensait-il. Ses griffes effleurèrent sa toison, trop faible pour s'accrocher, et l'agneau s'enfuit, bêlant plus fort, ses sabots intonnèrent sur l'herbe. Corvus battit des ailes plus fort, désespéré de soulever son butin, mais ses ailes fléchirent, sa force ne rivalisant pas avec la puissance de l'aigle. Le berger, alerté par le tumulte, surgit de sa cabane, bâton en main, son chien aboyant sur ses talons. « Oiseau voleur !» rugit-il, frappant, et Corvus, empêtré dans sa propre folie, esquiva de justesse le coup, s'effondrant dans un buisson d'épines avec un cri rauque. Égratigné et essoufflé, il s'extirpa, ses plumes ébouriffées, sa fierté en lambeaux. L'aigle tournoyait au-dessus, ses yeux perçants brillant d'un semblant d'amusement, puis s'éloigna, son agneau bien en sécurité. Les autres corbeaux se rassemblèrent, leur croassement un cœur moqueur, un aigle, vraiment. « Reste aux charognes, idiot !» Corvus boitilla jusqu'à sa branche, son noir luisant terni par la poussière, son rêve de grandeur aérienne brisé contre la dure vérité de sa nature. Le lendemain, il picora un vers en silence, le ciel au-dessus un miroir de ses limites. Et si vous parcourez cette forêt aujourd'hui, dit-on, là où le vent fredonne encore et les cimes oscillent, vous pourriez entendre un faible croassement, un écho d'un corbeau qui visa trop haut et retomba sur terre.